Slam Rebbi deg fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ deg taddart n Yiwid n Yisfen. Nruḥ-d ass-agi ttheggin tameɣra ad tt-xedmen deg yiḍ akini. Ɛerḍen-aɣ-id lfaḍur, Remḍan, llan kra n warrac-nsen ḍehren, llan wid irebḥen diɣen ad sen-fken ikaduten, ad d-mlilen akkit, ad ferḥen, Isem-is, merḥba yes-wen akk. Ad Rebbi lferḥ-a ikmalen. Ad awen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi aɣ-tcerkem di lferḥ n wass-a, terram-d ccbaḥa. Ad awen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-terram tiɣri i leɛraḍa-nneɣ. Ay atmaten, ass-agi, 20 août, 20 août, d ass yesɛan azal d ameqqran, d ass yettwarun s yisekkilen uqbuṛ deg umezruy n tegrawla n tmurt-nneɣ, tagrawla n 54 62. Ihi nekkni d acu i d-yewwi fell-aneɣ? Yewwi-d fell-aneɣ i wakken ad d-nettmektay ccuhada-nneɣ yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, ccuhada-nneɣ isebblen akk ayen sɛan, ama ǧǧan yemma-tsen, ǧǧan arraw-nsen, ǧǧan dderya-nsen, i wakken i wass-agi-nni ad irefref leɛlam-agi-nni i tettwalim akka zdat-wen, i wakken ad naweḍ lḥala yecban tagi-nni. Ihi bac nekkni ad sen-nerr tajmilt, ad nekkret akk, ad nbeddet, ad nbeddet yiwet dqiqa n tsusmi, i wakken ad nsterḥem ɣef ccuhada-nneɣ, ma yehda-ken Rebbi. Kkret. Hada akka, xaṭi, ur ttedda ara.